Tripura hani laibuma kwthang twijak, tabukbo kwthang tongkho Bubagra bosongni hamjwk. Bubagra bosongni Rajmata Bibhu Kumari Devi tabuk umor rakjak. Sak bekereng serem phano dophani bagwi uansukma tei samung tangma thakya. Jora kaisa o MP wngwi Tripura ha tei dophani lukurokni bagwi samung tangkha. Tini June talni 24 salmari bini achaima sal. O salo juda juda hamkraini samungo yak rwkha Tipra Motha. Rajmatani achaima salno rwksawi, Sumuli sub-zone bai khopjak amchaini bisingo sapai obhijan khlaijakha. Chachu bazar, khobwi hospital tei kubun juda juda thaio yak baithang sak baithang ongkhorwi sap sutra khlaikha Tipra Mothani adongrok. O samung kahamo manjakha MDC Rebendra Debbarma, West Zone Chairman Ranjit Debbarma akosong. Kok narwkthani bo manjaknai adongrok saka, sakduk mangduk kaham tongnani bagwi sap sutra tongna nangsugo. Rajmata MP tongphuru haste tei Tiprasa dophani bagwi samung tanglangkha. Tini bini achaima salo simiya sakduk mangduk kaham tongnani bagwi kami amchairogo sap sutra tongnani bagwi kok kwcharkha. Belai khe hambai, tini chini Maharani Bibhu Kumari Devi ni achaimani 78 bisi kakha, yapri rikha. O sal kwtharni salo chwng omo swrwngnani bagwino je sap sutra tongwi chwng nijebo kaham tongnani bagwino tini chwng oro jottono chini borom gwnang MDC Rabindra Debbarmani twiphang bai chwng tini oro Chachu PHC o sap sutrani samung tanglaikha. Kwbangma chini oro warriors rok tini oro phaikha, phaiwi chwng oro tini sap sutra khlaikha, oro Esrai bazar o khlaijaknai. Sudu chwng PHC ba bazar simiya, chwng nok nukhungo bo sap sutra tongnani nango, sak kaham tongnani bagwi. Eke chini kami amchai rogo chwng kwbangma jagano nugo sap sutra khlaijakya, lama rok bolong wngwi tongo. Eko omo rokno bo chwng hogwi kaham kai jodi chwng wngwi mankha chwngno tong kaham ba sak kaham tongwi mannai. Eka kami amchaini khitai nok rok bo chwng kwbangma jagano nugo je hamya ba wngkha o bolong rogo habwi khimani. Hwnkhe tabuk to kwbangma jagano joto nok thaiono khitai nok tongo. Eka aboni bagwi. Hwnkhe ang sanani muchungma khai mo se chini Bibhu Kumari Maharani bini achaima salo bo o dophani bagwi bobo jora kaisa belai khe kaham uansukha. Eka chini dophani bagwi bo samung tangkha, ek somoi bo MP wngkha, oroni minister bo wngkha. Tei aboni bagwino tini bini o achaima salo chwng oro muitu khlaiwi bini achaima sal teibo bono ayuk lok rinani bagwi muitu khlainani bagwino chwng tini oro o panda khlaijakha. Ang kha khlaio o panda joto amchaino wngthun, joto amchaino wngwi sap sutra tongnani jotono yapri rw. Tini 28 June 2022, chini Rajmata borom gwnangjwk Bibhu Kumari Devini 78tomo achaimani sal. Mo salno riksawi chwng Simna Block Committee ni wngwi yakhaiba chini Sumli sub-zone ni wngwi chwng kaisa Chachu Bazar PHC o jaga kaisa sap sutra khaina hinwi chwng phailaikha. Chini bisingo tongo chini borom gwnang West Zone ni chairman, chini takhuk Ranjit Debbarma, chini sub-zone ni, Sumli sub-zone ni vice chairman borom gwnang bekereng yakhai Binoy Debbarma, chini Simna Block Committee ni president borom gwnang Nirmol Debbarma, tai oro Twisa Mungkrui, Purbo Chandpur, Chandpur, Poschim Chandpur, Dumrakarik, Borkathal, Rubri Twisa, Purbo Noagaon, tai Poschim Tomakarik, Purbo Tomakarik ni joto chini chairman rok, tai warriors rok, oro jotono phaijak. Tamoni bagwi chwng mo sap sutra ma khai himale, mo chini samajik daiboddhota tongo, chini somajo chwng tabuk kwbangma jagano nugo. Malaria wngya khe ba bibhinno rug bai manjagwi tongmani uklogo chwng saimano chini bisingo sap sutrani obab, twi jomogwi tongo, o drain rogo sap sutra khaijak khe mwnamani phaio, aro thampui rok belai khao. Aboni hoite mukto wngnani bagwi chwng tini oro chonglaikha, chaplaikha, kok chaplaikha, kok chabwi tinini hai sal kwthar salo chini bubagra bosongni khoroksa chini Rajmata bini achaimani salo no muitu narwgwi chwng tini omo hai khe sap sutra khainani bagwi chwng oro phailaikha. Tai chini oro bisingo chini doctor Mousumi Debbarma bo tongo chini in charge Chachu Bazar PHC ni. Obo paimani yagulo phano chwng teibo oro bwskangni chini kaisa bazar tongo, Esrai Bazar. Chwng aro bo ja mansak chwng aro thanglainai, chwng aro sap sutra khainai. Karon sap sutra kaisa chini society o jodi ni society ni bagwi belai kheno phwrwngjaknai, rwngjaknai kaisa samung. Omo hai kheno chini jotto amchaini takhuk tei bukhuk songno chwng tinini chini mo Rajmatani achaimani salni bisingtwi kobokna muchungo jotto amchaini haspatal wngya khe ba.